Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík, 1 mac, 2026. Toi yiántu de asé ekkán añí onorar muntu kessúkun age Arkan Bey News zibá niki asé, Mog bagir main media eriya. Mog bagir main media bútottu uggúa media. Toi íba de asé AB News buli hoó, Arkan Bey News motolob. Toi íbar mazé yián hoitó saidde, íbar hóbor kiyólla ainní hoitó gile, onorare ekkán sóbut deháibolla. Yar age drama hísafe thaime thaime ARSO loiyóre mukabela soler, ARSO ye de asé Bangladecor kúltu añáráre marer, éilla téilla hoiyóre mazé mazé ARSO r nam tam tuilto. Toi yiántu 11 taríkor mazé zibá niki planning gúraiyóre añárar activist ókkole Mog bagire dhakai, Bangladecor mazé ARSO re dhakai, Europor activist ókkole Bangladecor mazé Mog bagir zimmadar ókkol dhakaiyóre, ARSO r zimmadar ókkolore dhakaiyóre, kúrasúra zimmadar eriya. Toi ítarare dhakaiyóre meeting goijjé, toi meetingor baade de asé Rohingyar de asé dhuáñwala partire dawot diyóre ekkuare beggúnore fúrai felaibálla kucíc goijjíl. Te alhamdulillah, Allah razi asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore, íba de asé ede ata hañsé no aiyé. Toi abar ín dubara gorí hoó foredde buzíbolla buli, ARA odde RIM, Nobi Hósanor guruf odde Islami Mahaz, e dunúwar ekkuare touba odde dóngco gorí ARSO agottú giyé, Mog bagire gíri aijjé, Mog bagiye saré dhákottu gíri táikke, baade ARSO góliyóre mari, urustul mariyóre saman nin beggín loiyóre giyé goi. Ebar Mog bagiye de asé, ítarattú sóru saman nái, e haddán accíl, iín loiyóre de asé kessú mari no farer. Yíanor mazé Mog bagiye zendilla gorí zulúm gorí mara foré, ítarare endilla goríyóre hamla goijjé. Onora beggúne zano, Diyar mazé. Zibá Diyar nam niki Chichueng. Toi hawar diya hoilé hoó, kiyór diya hoó, matta hoitó no fari, añára Rohingya hotá, tere Mogor media zeilla lekí éilla hoiddiya. Toi abar main motolob hoiyé de yián anonor, iín abar dubara gorí hoónor wajó óilde, toi maramari íbar mazé to honó ARSA cámil no accíl, foila nomborot. Dusára nombor, íbar mazé cámil óiyoré diya, íbar mazé hámica táito de ARA odde RIM, Nobi Hósanor guruf odde Islami Mahaz. Toi maitté giyé de hone, mitingot buli hoi, dahai mitingot boibo buli hoi dahai maitté giyé de hone, bole sátot maijjé de ARSO ye. Mog bagiye gíri dóijje, ARSO ye maijjé. Toi ebar yíanor mazé, Mog bagir midiyar mazé onora ítara ítara ettefak, agreement óiye de, iín to honó sóbut ani no farir. Toi ebar ARSO re foila sátor mazé leká foitto Mog bagir midiyar mazé, yar age zeilla niki drama hísafe leikkíl, yar be drama hísafe de ARSO r nam Mog bagir midiyar mazé no ane, onora só. Endilla Arkan Bey Newsor mazé yar age drama dhoilla gorí gorí ARSO r nam tuiddo mazé mazé. Kintu ARSO hoó de unda asé híjara ókkol. Ar de asé ARSO hoó de íba Rohingya koumolla buli corona virus. Íbar ham sirif Rohingya koumor hók loibo de yíanor mazé honó bilkúl nái yíanor mazé. Rohingya koumor hók loibo hoó de yíanor mazé bilkúl nái. Onora song gorí ze honó uggwá Rohingyaye hoi faribó, hók fara diya no foribó. Ítarar ham óilde Rohingyar fati zibá uçíbo íbare borbad don. Arkanor mazé Mog bagi ailé Mog bagire fis lagai don, military hókumot ailé military hókumotore fisottu lagai don. Yián óilde ARSO r main planning. Dusára nomboror mazé fati Rohingyar namor mazé íba uggwá tákon. Tin nomboror mazé Rohingyar fati uiththé de óite gile íbare touba gorí felon, borbad di felon. ARSO r ham óiye de main yián planning. En no táijjo Rohingya zati ARSO hoó de íbaye Rohingya koumor hók loibolla uiththé de íba no ARSO, íba no. Íba óilde añára Rohingya hotár mazé natta fuain, natta fuain hoó de une ki goré de onora zano, maiyafuaindor dóilla gorí háñsiyóre, maiyafuaindor ham horosí morotfuaindor loi goré de endilla ARSO hoó de íba endilla. Mog loiyó milibo, Gundar loiyó milibó, militerir loiyó milibó. Ehón miliyó fare, kiyá ítara to honó hók no sóinna. Ítara sirif Ruáingga koumoré borbad goróinna. Ruáingga koumor gat baijjé, RSO hoó de íba, zeilla korona vairase dóilla, zeilla manúic íba mori zagói, duniyaittú fúrai zagói, ar basoni nái, yá yó endilla korona vairas Ruáingga koumolla. Yián honódin no foráiba. Yián só aziya. Maramari óiye, maijjé dé, nobi zonoré dé, Israil mahazor zimma dé, nobi, eçé hóboror mazé leikké, mui hóbor ín hoibólla no sómor. Te eçé leikké dé, Israil, giya nobi zonoré dé asé, mariyóre Mog bagi ekkuare beci hótara gáil gorí félaiye. Yián de asé, RSO zimmadar ókkole guru guru húci húci gorédde yián fúnaiye giyé. Nobi zonoré mari Mog bagi gáil gorí diyé dé yiánor mazé beci húci óiye RSO zimmadar ókkol. Híjara ókkolor mani lage wa, ki hoitam, natto fuaindór de asé, dolor zimmadar zun asé, úne de asé beci húci óiye. Yátolla mor Ruáingga zati bái yián só Mog bagir midiyattú yá de asé RSO nam niyala félaiye. Kiyá ítara yar mili giyé goi, biya cádi ói giyé goi. RSO ye Mog ókkolore zamai loi félaiye yá abar. Yiántu hom mac age Mog giya de asé Bangladecor midiya hoó, kessú de asé tiañ foicá di dahái, añára hoó de Ruáingga koumor hók loiyum, añára hoó de Arkanor Mog loiyóre mili táikkum, Arkanor Mogore de asé añára RSO zedún mani híjara morotfuain ókkol asé, beggúne de asé, agura funda Mog, ahatta Mog inore añára biya goijjé beng hoiyóre midiyar muúntu hoiyé de onora beggúne fúinno, fúinno, añára uggúa. Abar mazóttu de asé, abar midiyaré dhaki hoódde ki no, añára Ruáingga koumor hók loiyum, eén loiyum hoi, giya wa Bangladecor bordarottú ekkána gorí faraiyóre, foto toto, bidiyo tidiyo mariyóre, gurufe gurufe bout hotodin duraiyé. Buijjó né, Mog bagir loi larái gorór buli hoi. Yá de asé abar Mog bagire aní, ítara zamai ókkolore aní, añára Ruáinggar de asé, duwá hátiyar ola, duwá, dunuware ekkuare toba de dóngco goijjé. Ín honódin no foráiba. Zodi tuáñra, mor Ruáingga zati báiyain, RSO r ze honó pablik, ze honó zimmadar, ze honó fous, ze honó memborore zodi tuáñra faní diye óite gile, faní, faní, tuáñra jahannamot zaiba goi, ín moloittú fotowa loiso. Moloi ókkolottu, kemor mazé moloi sáb beci to, fotowa tuwaiso. Zodi RSO dahái gile uddúa, tuáñra de asé, ki nam hoó de, munafek ókkolor de asé, dolor hátaror mazé bac faiba. Munafek ókkolor bac faiba. Kafer ókkolor bac faiba. Hindu zeina niki fara báñgi dile, Hindur farattú uggúa alok bac uçé. Duniyair mazé zeto dóilla kafer asé, inottú eilla bac no uçé. Hindur fara abar hañsa bái uddú zani fare. Yá yó mor Ruáingga zati báiyain. RSO hoó de ibá, ibáre yián buzáite saidde, Ruáingga zatire RSO hoó de ibá eilla hótara jinis, ibár dhákottu gile dó, Ruáingga koumor lougor bac uçíbo. Etolla ibáttu beci dure táiba, beci hótara katel, beci hótara korona vairas ibá. Mog bagir de asé aksoriyot zedún niki gáil, laráir mazé gáil óiye dé ruki ókkol asé, biyaraimma ókkol asé, inore yíanor mazé elaic goré. Ar háddli báñgi giyé goi, théng báñgi giyé goi, endilla zedún hótara hótara asé, elaic asé, yíanor mazé goré, endilla ekkán dhakthahana, yíanor mazé Mog bagi táke dé aksoriyot Mog bagire elaic goré dé, endilla dhakthahana. Yíanoré de asé, mariyóre militari hókumote báñgi diyé dé, furi félaiye dé, ekkuare Mog bagi só, onora hoi faro. Toi e dhakthahana yíanoré aziya hágura fúnda fúañ háito dé hodún, beng háito dé hodún Mog, kafer, morileyó zaibo dé jahannamot, endilla hodún Mog, Mog koumor Mog bagi, Mog bagir Mog koum eriya táke dé hoçé Thailenor mazé Mog koum ún. Toi Thailenot táke dé Mog koum úne tulatali goríyoré. Hotá buijjó né? Bormá tiañ 16 miliyon 3 lak 84 házar tokriban. Hotá buijjó né? Hodún tiañ só. Dhakthahana yíanoré abar de asé nuwa báfe cúndor gorí, mukammol báfe toiyar goríbolla modot goijjé dé. Tiañ yó hodúkkun só, onoráre baittar mazé buzáidde, ze decóttu diyé Mog koume, Mog koume táke dé dec yían óilde Thailand. Hotá buijjó né? Gorib ekkán dec, gorib dec, onorá beggúne zano. Yíanottú tákiyoré dhakthahana bañdíbolla hodún tiañ di faijjé. Nam diyéri, yótore Mog bagire diyé diyéri. Te aziya añára Ruáingga zati, hondilla hondilla tuañgor tuañgor dec ókkolor mazé añára Ruáingga zati ókkol táki dé. Buijjó né? Aziya añára hozone houwá thiañ Ruáingar farar mazé Ruáingalla di, Arkanor mazé sóiyi jihad gorédde, Ruáinga koumolla mehénnot gorédde, 2016 óite e foijjonto Arkan Ruáinga Salvation Armyre di. Ki ARSA re, ARSA re di, ki Ruáinga koumore dase gór bani di, dhattahana bani di, hozone hotiya di sai, mone mone báfi so sai. Arkanor hókolla dase théng tuliyóre uor mikká ói boói roiyé de Ruáinga zati ókkol. Añára to musúlman, añárattú Allar hañsé beggúnor hísab diya foribó. Añáralla jonnot edde jahannam diniyan, Mok koumolla siríf jahannam. Bálai goijjé yían duniyair mazé kessú faile faibó de, yíanor bálai. Kintu añára duniyair mazé faiyúm, ahérator mazé faiyúm. Modot haré goijjúm de, zibá néki bela hísab jonnotor mazé zaibói, jonnotor tikét loiyóre cóhid. Foreyar hók baade. Ar gín beggín maf. Endilla uggwá cuhada, endilla dase cóhid, endilla mujahed. Iínolla añára modot goríyum diya. Te aziya endilla zagar mazé añára musúlman ói baade mujahedor añára modot gorí nofarir. Ruáinga zati rasta rasta ói giyói de iínor añára modot gorí nofarir. Añárar koumoré añára. Te añára ki Mok koumottú baré dase héçamma náki bahádur? Ar Mok koumottú baré dase hímmot ola náki hímmot sára híjeça? Yían añáráre añára báfi saiyé na. Aziya zodi añára híjeça noóitam bóli, Bangladecór mazé dase holom loi, sáda bazu gat di, prangeng bazu gat di, aillongi findi findi ere dase UN or mazé sóori gorá, fen findi UN or sóori gorá, añára uggwá elómdar fua dase Arkanor mazé noza, endillar mazé añára zindigi añára fúrai di felaidde none. Kiyá añára dhorai de, haré dhorai de? Mok bagi. Agura hundá ze Mok niki añárar uottú holla tuli no fare iskulor thaimor mazé, foronor thaimor mazé, Arkanot accílam de thaimor mazé. E Mok koumore añára dhoraiyóre dase Arkanor mazé, jihador mazé honó uggwá elómdar mastor zai no faridde none. Kiyá? Añára ó Indiyar mazé hodún rasta rasta engori suar mari mari beçiyaindor dóilla soliyóre, suar mari mari ore dase híjara boni thiañ kúze de. Beçaine asóle beçiyain boni nize baze, ki nam hoó de, thiañ kúzat táke, ar oinno oinno ham bura ar ham ókkol gorát táke. Aziya añára eilla boni gilam boidde none. Elóm fori baade, elóm no foittám uggwá hotá accíl. Zedún elóm no fore de báiyain asé, guragara báiyain asé, gorib gonna maincór fuain asé, Arkanor hókolla bóli beggún Arkanor mazé giyé goi de none zan dibolla. Onora dekódde none, zanódde none, fúnodde none. Añára elómdar boniyóre faida gan ki? Toi boni giyé goi de ki híjara? Mok bagire dhoraidde, namorot boni giyé goi de. Toi beci córmor hotá, Mok bagiye midiyar mazé lekédde só, hoóde ARA odde Nobison, ére ARSAr namó tuli diyé ba. Ítarare mari hoóde añára loi no fare de yíanolla buli hoóde, larair mazé yíanottú ítarattú hoóde dáiyore hoóde Bangladec hoóde sára loiyé goi de. Beci afsúsor hotá, beci córmor hotá. Toi córom íba diya baide hone, zibá Yohúdir Nosárar nam, zibá niki RSO buli hoiyóre asé, e Dojjalor guruf eriya. Toi íba ére asé Rohingya zatir fura juwan ókkolore córom diya baiye. Toi dua goijjó mor báiyain, hotá yó beci hoó bólai, ar dase Bormar military zedún midiya ókkol asé, inor mazé Gambiyattú hári zar goi de, Gambiyar sualor juab di no fare de, inor mazé koumore buz der de ki ki hoiyóre, Gambiyar dec hoó de yián foñsa dec, hóraf dec, bura dec, ekkán hoó de nogor matá fán dec, koumore buz der de, Gambiyar cóor endilla foñsa, Gambiyar dase president endilla, Gambiyar dahá de dui nombor zibá niki montri asé íte endilla foñsaiya, maiyafuain morotfuain hoó de endilla bura, mani udi ítarar bonnai ókkol tuli tuli mete giyar mazé furai feler. Baade aró koumore ki buz der hoó de añára zitiyum. Koume, Borma koume sual gorer hoó de tuáñra dase ICJ mazé ziti faribá de yián tohón dahá no zar. Rohingya koum, Rohingya no de yián to sóbot ar wafes di no faribá de, no buli hoi faribá de yián to rasta uddá nai. Hoó de no, hoó de añárar bola zuri gor. Í hoto dhoilla hoi hoi koumore buz der de military, military ham óilde uskon, koume koume fosad lagai don yián. Mok koumor ham óilde añára Rohingya zatire haçi edde mari furai felon, Arkanor mazé táito no don. Etolla mor Rohingya zati juwan báiyain ókkol, hás gorí mastor báiyain ókkol, onora elóm foijjó de kiyólla, koumor bála goríbolla none, náki uder nizor fet falibólla? Yián báfi só na.